Чӑваш Ен суйлава хатӗрленет. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхне, муниципалитет ертӳҫисемпе депутачӗсене суйламалла пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче «Единая Россия» Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти Шупашкарта праймериз ирттерчӗ. Праймериз парти суйлавӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ. Унта хулара пурӑнакан кашни ҫынах хутшӑнма пултарчӗ. Мала тухнӑ кандидатсем авӑн уйӑхӗнчи суйлава хутшӑнаҫҫӗ. Паянхи кун хулари 21 округра пӗтӗмӗшле 178 кандидат суйлава хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ 12 сехет тӗлне Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче вырнаҫнӑ суйлав участокне килсе ҫитрӗ. Законпа килӗшӳллӗн паянхи куна пӗтӗм политика партийӗсем илетпӗр пулсассӑн, Единая Россия политика партийӗ Раҫҫей Федерацийӗнче ирттерет праймериз тетпӗр. Суйлав пуҫланиччен кандидатсем, кам депутат пуласшӑн, ҫӳреҫ суйлавҫӑсем патне, вӗсемпе тӗл пулаҫ, хӑйсен программисене калаҫ, суйлавҫӑсене явӑҫтарса Единая Россия политики парти ӑшӗнчи пулса иртекен суйлав. Мӗнле калас пулать, ку тӗрӗслев. Кам вӑйлӑрах кандидатсенчен, кам начартарах. Праймериз иртнӗ кун Шупашкарта 110 суйлав участокӗ ӗҫлерӗ. Вӗсенче ирхи саккӑртан 20 сехетчен ҫынсене йышӑнчӗҫ. Шупашкарта пирӗн пӗтӗмпе 43 депутат пулать. 22 Шупашкар хули депутачӗ суйланаҫҫӗ Единая Россия политика партинчен, 21-шӗ суйланаҫҫӗ одномандатный округсенче. Ҫавӑнпа та суйлавҫӑсем суйлас илеҫҫӗ ҫавсене, кам вӑйлӑрах, кам пултаруллӑрах, кам хӑйӗн программипе паянхи куна суйлавҫӑсене малашнехи пурнӑҫра тивӗҫтерме пултарать. Хулара пурӑнакансем бюллетене кӗртнӗ кандидатсене лайӑх пӗлнине палӑртрӗҫ. Кашни хӑйсене килӗшекен ҫыншӑн сасӑларӗ. Праймериз пӗтӗмлетӗвӗсем ҫак кунсенче паллӑ пулӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.